Amin. Tapuji Tuhata, maredehita sian buku ede nomor 40 lalu, sada dohot 2. Mari hite-hite gowarni de bata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni to di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Timulanai nunga adong hatai, jala saor tu de bata do hatai, jala de bata do hatai, imana saor tu de bata timulanai. Saluhut nai marhite sian hatai do, bain nama jadi. Jadi danga dong manang sada sian nang jadi na somahite siani. Di bagasan hatai do hangoluan, laos hangoluan ido panodang ni hajol maon. Namar sinodang do panodangi di bagasan nahulum, alay dang di jakon nahulumi. Hehe do sada halak sinuru ni debata si Johannes do gowarna. Si tidangi do ibana ubain naro. Asa di hati dakon panodangi, angkiat gabi porsea saluhutna marhite sian ibana. Dan apala ibana panodangi, nama katidakon panodangi do tahe. Alai nunga madok ro ujui tu portibion panodang nasitongi, nama nodangi nasa jolma. Di portibion hiad do ibana, jala marhite siat ibana do majadi portibion. Hape dang ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabe dang dijakon akan na di ibanai ibana. Alai manampiga nama jakon ibana, tusido di leon kuasa. Asa gabe anak ini batana sida, akana porsea di goarna. Ima akana sotubu sian mudar, manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa, tung sian di batado. Gabe daging mahatai dalam maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi vidahami mahasangapon na imahasangapon ni anak sasada nasian amay. Gok asini roha dohot asitongan. Martangyang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang.
naso marmula jalan naso marpas sohotan. Di bata manotong rodi saliling inililingna. Asini roham sabing do napasadahon rohanami. Sudi parhalado HKBP Rawamangunon. Rap dohot keluarga nami. Suang songoni ruas ni huriam. Marlas ni roha dohami ditikyon. Makalason ari hatutubu ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nami. Marhite-hite perayaan Natalon. Saya lambak pahisama roha dohot dinami. Patuluson lomo ni roham di tonga-tonga ni huriam HKBP Rawamangun. Urupi jala pargogoi mahami. Majakon hatutubu ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si paluai. Amin.
ternoda oleh dosa manusia. Dan Yesus datang menyelamatkan, kembali bawa bahagia. Dan Yesus datang, Raja damai pemenang, kembali bawa bahagia. Langit menceritakan kemuliaan Tuhan, angkasa raya memberitahukan keagungan ciptaannya. Malam bersahut-sahutan dengan siang, tidak ada yang tersembunyi di hadapan Tuhan. Untuk itu, marilah kita mendengarkan tuturan penciptaan yang telah Allah lakukan. Kejadian 1 ayat 1 sampai 2. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi belum berbentuk dan kosong, gelap gulita tepi samudra raya, dan roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Kejadian 1 ayat 3 sampai 5. Berfirmanlah Allah, jadilah terang. Lalu terang itu jadi. Allah melihat bahwa terang itu baik. Lalu dipisahkannyalah terang itu dari gelap. Dan Allah menamai terang itu siang dan gelap itu malam. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari pertama. Kejadian 1 ayat 6 sampai 8. Berfirmanlah Allah, jadilah cakrawala di tengah segala air untuk memisahkan air dari air. Maka Allah menjadikan cakrawala dan ia memisahkan air yang ada di bawah cakrawala itu dari air yang ada di atasnya, dan jadilah demikian. Lalu Allah menamai cakrawala itu langit. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari kedua. Kejadian ayat 9 sampai 10. Berfirmanlah Allah, hendaklah segala air yang di bawah langit berkumpul pada satu tempat, sehingga kelihatan yang kering. Dan jadilah demikian. Lalu Allah menamai yang kering itu darat, dan kumpulan air itu dinamainya laut. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Kejadian 1 ayat 11 sampai 13. Berfirmanlah Allah, hendaklah tanah menumbuhkan tunas-tunas muda, tumbuh-tumbuhan yang berbiji, segala jenis pohon, buah-buahan yang menghasilkan buah yang berbiji, supaya ada tumbuh-tumbuhan di bumi. Dan jadilah demikian. Tanah itu menumbuhkan tunas-tunas muda, segala jenis tumbuh-tumbuhan yang berbiji, dan segala jenis pohon-pohonan yang menghasilkan buah yang berbiji. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari ketiga. Kejadian 1 ayat 14 sampai 15. Berfirmanlah Allah, jadilah benda-benda penerang pada cakrawala untuk memisahkan siang dari malam. Biarlah benda-benda penerang itu menjadi tanda yang menunjukkan masa-masa yang tetap dan hari-hari dan tahun-tahun. Dan sebagai penerang pada cakrawala, biarlah benda-benda itu menerangi bumi. Dan jadilah demikian. Kejadian 1 ayat 16 sampai 19. Maka Allah menjadikan kedua benda penerang yang besar itu, yakni yang lebih besar untuk menguasai siang dan yang lebih kecil untuk menguasai malam, dan menjadikan juga bintang-bintang. Allah menaruh semuanya itu di cakrawala untuk menerangi bumi, dan untuk menguasai siang dan malam, dan untuk memisahkan terang dari gelap. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari keempat.
Kejadian 1 ayat 20-23. Berfirmanlah Allah, hendaklah dalam air berkeriapan makhluk yang hidup, dan hendaklah burung berterbangan di atas bumi melewati cakrawala. Maka Allah menciptakan binatang-binatang laut yang besar dan segala jenis makhluk hidup yang bergerak, yang berkeriapan dalam air, dan segala jenis burung yang bersayap. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Lalu Allah memberkati semuanya itu. Firman-Nya, berkembang biaklah dan bertambah banyaklah, serta penuhilah air dalam laut, dan hendaklah burung-burung di bumi bertambah banyak. Jadilah petang dan jadilah pagi, itulah hari kelima. Kejadian 1 ayat 24 sampai 25. Berfirmanlah Allah, hendaklah bumi mengeluarkan segala jenis makhluk hidup, ternak dan binatang melata dan segala jenis binatang liar, dan jadilah demikian. Allah menjadikan segala jenis binatang liar dan segala jenis ternak dan segala jenis binatang melata di muka bumi. Allah melihat bahwa semuanya itu baik. Kejadian 1 ayat 26 sampai 27. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita, supaya mereka berkuasa atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas ternak, dan atas seluruh bumi, dan atas segala binatang melata yang merayap di bumi. Maka Allah menciptakan manusia itu menurut gambarnya. Menurut gambar Allah diciptakannya dia, laki-laki dan perempuan diciptakannya mereka. Kejadian 1 ayat 28 sampai 29. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, beranak cuculah dan bertambah banyak, penuhilah bumi dan taklukkanlah itu, berkuasalah atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala bintang yang merayap di bumi. Berfirmanlah Allah, lihatlah aku memberikan kepadamu segala tumbuh-tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi dan segala pohon-pohonan yang buahnya berbiji. Itulah akan menjadi makananmu.
drama Natal Parhalado dengan judul Anak Nalilu. Cerita ini terinspirasi dari Lukas 15 ayat 13, perumpamaan anak yang hilang. Seiring dengan berjalannya waktu, di mana kemajuan digital teknologi dengan maraknya artificial intelligence yang membuat kita menjadi terlena dan semuanya mengandalkan teknologi, dan dampaknya menjadi sangat individual dan sudah mengabaikan kebaikan dan berkat Tuhan. Dengan kedatangan Tuhan Yesus ke dunia ini mengingatkan kita begitu besar kasih Allah akan dunia ini, dan Dia adalah Allah yang setia. Walaupun kita sudah berdosa dan melupakannya, drama singkat ini mengajak kita dan mengingatkan kita untuk tetap setia kepada Tuhan Yesus. Amang dan Inang yang kami sangat hormati, marilah kita saksikan drama musikal oleh Parhalado HKBP Ramangun dengan judul Anak Nalilu. Inilah bagian yang pertama, suasana di rumah keluarga Pak Morado. Terima kasih Yesusku buat berkat-Mu yang Kau beri, sebab hari ini Tuhan adakan syukur bagi-Mu, sebab hari Tuhan adakan syukur bagi-Mu. Mau lihat tema Tuhan di gudang di pasu-pasu menang hujalo hami boy hami gabe keluarga nama mora aduk 10 pintu jabunami 5 meter ako bangun 10 mobil 10 kilo mas sipak kami nang di bang adong muse 1000 gitu kontrakan udang na itahe mau lihat tema Tuhan. Bapak mereng jotuson bapak begil ho pak on anak mon si holong iya, naik Pak. tu Bali sadiri sama dia do pak dokon mahata Holong, Iya Pak, apa benar itu yang dibilang mamamu? benar Pak. Tapi kenapa? Iya Pak, karena saya ingin pergi jauh Pak, ingin ke Bali ya. Bukan mau menyusahkan Bapak dan Mama, tapi saya ingin berdikari Pak. Maka itu tolonglah Pak, kasihlah kewarisan Bapak sama Mama itu. Warisan katamu? Iya. Apakah selama ini kebutuhanmu kurang dikasih papa sama mama? Enggak Pak, cukupnya itu. Cuman saya mau mandiri Pak. Tolonglah Pak, tolonglah warisan Bapak itu 5.000 aja. Tadi ya, mobilnya sama bangunannya. Mungkin aku bisa hidup nanti Pak. Sama Bu ya Mang. pusing Aduh, ya Pak ya, tolong Pak ya. Akhirnya keinginan Holong dikabulkan dan dia pun pergi ke Bali dengan sangat senang karena warisan yang dia minta diberikan oleh papa dan mamanya.
Masay gugudo si bolis si pangagoi mangailayala rohani jolma. Mabahen madabu jolma itu bagasan dosa. Songon parhalado hita di HKBP rawa mangunon. Tajamoton madirita unang madabu tu bagasan dosa. Atong gomos mahita mangalo si bolisi. Sada Musa tolu ayat sada saat Rodi ayat 5. Alai ulok do na ubisuk sian nasa na manggulmit di ladang. Akana jinadihon ni debata Jehovah. Jadi didok mamandok buru-burui. Atehe tongon do didok debata nasu jadi panganon muna sian saluhut hau akan na diporlakon. Dungi nina buru-burui mandok uloki. Jadi do panganon nami sian parbueni hau akan nadidok nadi porlakon. Alai anggo sian parbueni hau nadi persutongaan di porlaki didok debatado unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mate hamu. Dungi nina uloki ma mandok boru-borui dang natutu hamu mate. Ai di boto debatado sadari di pangan hamusiani tonggorma matamuna gabe doson debata hamu uboto na denggan dohot naroa. Sada Musa tolu ayat 10 sahat Rodi 10 tia. Dungi nin nama madok boru-borui gada situtu bahenokku parnia hapanmu saliling gabe-gabian ho. Berni taunonmu laho manubuhon anakonmu. Sinodukmu ma nama ihutanmu. Jala ibana mangarajai ho. Jala dido matu si Adam. Ala ditangyon ho suara ni jolmam. Gabe dipangan ho sian hau na hupatikoni madok. Unang pangan siani. Honatoru kumatanoon ala ho. Porsuk maahaponmu mangaton guguna saliling dingulum. Patubuhonon nama huhut diho aka duri-duri. Dohot duhut-duhut na marsuga. Aka ikaurata niladangi nama panganonmu. Ikonhir hodokmu mangaton si panganonmu. Pai mamulak ho gabetano pabuatanmu hian. Aitano doho. Jala tutano doho mulak sogot. Sada Musa tolu ayat 22 sahatu ayat 24. Dungi nina debata Jehovah ma. Ida ma. Nunga doson sada sian hami si Adam. Uboto nadenggan dohot naroa. Ope asa unang didungdukko tanganna mamutikon huhut sian hau hangoluani jala dipangan gabe mangolu saleleng-leleng na. Jadi dipabali debata Jehovah ibana sian porlak Eden asa diula tano pabuatan nai. Jadi dilele masih adami jala dipaipahon aka kerubim tukan habis saran ni porlak Edeni marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalan tuhau hangoluan. Sada Musa opat ayat onom sahatu walu dot sada Musa opat ayat 10 sada 112. Dungi nina Jehovah mandok si Kain boasa tung pusuroham jala boasa rupi bohim da songonodo molona denggan di ulaho ima hadir gakon ni bohi alai moloso di ulaho na denggan mangonggop dosai di lambung pintu makalungut toko alai ikon ho mangarajaisa. Dungi makatai masih kain dot si Abel angginai alai dung ro di hau mana sida hehe masih kain dopak si Abel angginai
jala dibunuh ibana. Onpe gumwadang ma toruku tuho asa tu tanoi na pangangang babana jumolo mudarni anggim sian tangan mi. Molo diulaho tanoi dang beho leonon na guguna tuho mo pasopas jalam madoado ma ho di tanoon. Sada Musa 5 ayat sada sahat tu 5. On mabuku ni akan sudut ni si Adam. Di ari panopon ni debata di si Adam. Tudos turupa ni debata ibana di topa. Bawa dohot boru-boru nasida di topa. Jala di pasu-pasu nasida. Jala di bahen kuar nasida jolma. Di ari panopaon nasidai. Jadi dung 130 tahun mangolu si Adam, tubuh ma anakna, tudos turupana, songon pangalahona, di bahen maguarna si Set. Ia umur ni si Adam dukosa di tubuhon si Set 800 tahun do. Jala di tubuhon anak dohot boru. Jadi 130 tahun masa dok umur ni si Adam mangolu, dungi mate maibana. Sada Musa 5 ayat 6 saat Rodisia. Dung 105 tahun leleng ni si Set mangulu di tubuhon masih Enos. Ia leleng ni si Set mangulu dung di tubuh si Enos 207 tahun. Jala di tubuhon anak do boru. Jadi 112 tahun masa dok umur ni si Set. Dungi mate maibana. Dung 10 tahun leleng ni si Enos mangulu di tubuhon masih Kenan. Sada Musa 8 ayat 10 120. Paruar marap dohot ho nasa binatang sian nasa namar daging. Akapidong dohot pinahan dohot nasa namanjir di tanoi. Asara udot nasida jalalam torop di tanoon. Jadi ruar masih noak rap dohot anakna dohot jolmana dohot akka anak nai. Ruar masih parawi dohot sude binatang sude guluk-guluk dohot sude pidong sude namanjir di tanoon masih buan masam nabi. Dungi dipajonok si Noak masa ada langgatan di Jahoba. Jala dibuat sian nasa pinahan na ganjing doho sian nasa pidong na ganjing. Bahen pelian si tutungon pelehonon na dilanggatani. Job 30 ayat 10 sahat rodi 10 sia. Alani malapot do ate-ateku di bagasan huhilala. Nunga tung ditakup aka ari pardangolaku au. Bornginai ditura do holi-holiku hira dihikis sibukku huhilala. Jala masohot panggirikna. Binahen ni panggagak ni sahitu mubau-ubah do parsisiku hira pakai aku. Jala disoki kerekorangi au songo parukungan ni baju-baju. Nunga disapat to ni bana au tu bagasang gabo. Gabe samak au tu orbuk do tu sirabun idaun. Yesayas 5 ayat 21 27. Marjea majolma akan amandok tunajat denggado. Jala tuna denggan najak doi. Akan nama bahen haholomun gabi hatorangan. Jala hatorangan gabi haholomun. Akan nama bahen pait gabi tonggi. Jala na tonggi gabi pait. Marjea majolma akan abisuk di bagasa rohana. Jala marroha ibana di parbaga rohana. Marjia majolma akan begu madabur anggur akan bawa parhuaso manaur raru tu si inumun akan patikos uhum tu parjahat jala sisip jala dipadau hati goran ni partigor. Yeremia 10 pitu
ayat 5 satu onom. Songonon dohatani Jahoba marjea ma baua na marhaposat tubol jolma manak tubolon ni botohonna gabe di pasurut rohana sian Jahoba songon halak parbahudung di tano nama hiang do ibana dak tagamun idaonna ro nadenggani jala maringan ibana di tano bakal di halongonan di tano na acim naso hinudulan ni halak.
Kita lanjutkan drama dengan bagian kedua. Suasana di night club di mana Holong menghabiskan, menghambur-hamburkan berfoya-foya. Inilah bagian yang kedua. Cek. Tes. Udah bisa masuk. Namaku Holong, kaya sekali, warisan banyak, anak konglomerat. Kalau mau senang-senang, mari kabadaku, ayolah mari. Namaku Holong, Holong, Holong. Ayo teman-teman, mari kita kemari. Hai Brur, apa kabar? Hai. Aduh. Kita senang-senang. Oh, harta Sudah warisanku lama kita banyak ketemu. loh. Gimana? Sehat? Sehat. Ayo, mana lagi? Wah, ayo. Ada tuh. Ayo, ini dia, kita bisa pesta. Ayo, Ayo musiknya dong. Ayo musik. Musik. Mantap. Aduh. Ayo, mana lagi? Ayo sis. Ini 5.000 rumah loh tadi. Apa? Bapakku 5.000 rumah? ngasih ke warisan, luar biasa. Kita bisa senang-senang. Kapan dikasihnya? Wah, 2 bulan yang lalu. Kan lain sudah merasakan. Ayo, kita mari. Halo bro. Wah. Ayo, mana minumannya? Aduh, wah kok diambil? Kasih dong satu lagi. Wah, luar biasa ya. Aduh, luar biasa. Wih, itu benaran. Waduh, enak juga ya. Untung dia. Mana sis? Ayo. Kemarin yang menang siapa tuh? Karena aku kan Myanmar, sama Myanmar yang menang. Tiap hari Holong dan teman-temannya minuman keras. Ayo sis. Dan menghabiskan malam di night club. Aku bayar. Akhirnya Tenang, aku bayar. Ya, silakan. Akhirnya silakan uang minum. Holong Silakan. pun Ayo, sudah saya mulai yang bayar. habis. Tenang, banyak nih kartu kredit. Ayo. Ya, aduh. Tapi jangan sampai mabuk ya. Itu benaran itu. Ya, Pak habis, Mak. Itu Coca-Cola Aduh, ya, enak Coca-Cola. Ya, inilah dia. Hasil dari warisan bapakku ini semua, tenang aja. Ayo. Mana nih kasir? Oke, ya. Ayo. Akhirnya uang Udah Holong 3 pun bulan kita habis. Ya, ayo, habiskan sis, ayo. Dorkuk mahfud kami. Mantap, luar biasa. Ya, asli kan itu? Oke, terus minum, ayo. Senang-senang selagi masih bisa. Tenang, saya yang bayarin. Ya. Oh, shot. Luar biasa. Ada apa, Bu? Bayarannya. Oh, nih coba. Kartunya pasti banyak, Saya unlimited ulang ya, itu. Pak. Gesek dulu. Black Label Ya. 1,8. Wih. Kemudian whisky Oh, 1,9. tenang gampang. Masih ada lagi. Satu lagi tadi Bapak minum ram. Oh, ram juga ya? Ya. Jadi semua totalnya 6.300.000. Oh ya, nih, ambil aja lah, bikin 8 juta, situ 8 juta. Enggak Pak, sesuai harga. Iya, orang kaya kok, Ini gimana? merchantnya HKBP Romangun. Wah, jadi tidak pasti, boleh berbohong. ini jujur kalau gitu ya. Merchant yang jujur ini, nggak sama yang lain. Mohon maaf Pak. Kenapa? Saldonya tidak ada. Masa sih? Iya. Nggak mungkin. Kalau gitu yang ini nih, American Express. Iya dong, orang kaya. Maaf juga, ini kosong. Masa sih? Waduh, iya. teman-teman, mohon maaf, tolong bayarkanlah. Ya, nih nanti ada, tolong. Nah, ini Lamborghini nih, ambil aja. Pakai ini aja. Aduh, tolong ya Bu ya, bukan nggak ada nih, aduh. Bisa ya? Ya. Beneran segitu? Ini saldonya 3 juta Pak, masih kurang. Oh. Saya potong dulu 3 jutanya ya. Ya, aduh. Kok jadi begini ya memalukan? Iya, oke, 1 M ya. Ini nih, ambil ininya ya. Oke ya, tambah lagi. Kalau gitu ini mobilnya jaminan aja. Aduh, diambil. Aduh, begitulah ya. Jadi, tinggal tunggu dulu ya. dulu dong. Ya, kok ada urusan kalian bagaimana sih? Aduh, yuk. Diminta.
dang dipasobu debata jolmai lalap di bagasan dosa, alai ditogudo tuhamu baon ni roha, ai mulak do rohani debata, ala debata para si roha do ibana. Sada Musa Bidiwalu ayat 20 sada 122. Jadi dung dianggo Jahoba uap na hucusi ninna Jahoba ma di bagasar rohana. Dang be ulahaku manorui tanaon ala jolmai. Ay najat do pikiran ni rohani jolmai siat-siate hona. Jaladang be ulahaku mangaragehon nasa na mangulu. Songon na binahenai. Ope salelingadok tanaon dang jari masohot soburon dohot gotilon, aringali dohot arilas, arilogo dohot rondo niari, arian dohot borngin. Sada Musa Asia ayat 10 tolu sahatu 10 pitu. Halibitongaki nahubaheni di obun, ima tadani padaku dohot tanoon. Ope molohu paro obun tu tanoon, saitari dama halibutongani di obun. Jadi ingotok kuma padan nahubaheni tuhamu, dohot tu nasa namarhosa namangolu, rodi sude namar daging. Paboa naso pamasaokku be aek nasumari mangaripason nasa namar daging. Saibahenokku do halibitongai tu obun asahu bereng ibana marningot padan saleleng nileleng na binahen ni debata tu nasa namarhosa namangolu tu nasa namar daging na ditanoon. Dungi ninna debatama tu sinoak. On matadda ni padan nahu pahot nasa namar daging na ditanoon. Sada Musa 12 ayat 2 satolu. Hubahen peho gabe bangso nabolon, jala pasu-pasuotku maho, jala pabal gautku goarmo, asagabe pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuotku akan nama masu-masu ho. Jala toruoku akan nama mburai ho. Jala dapotan pasu-pasu marhite-hite ho, saluhud aka bangso ni tanoon. 2 Musa 15 ayat 26. Jala di dokma molo burju di tangyon ho suara ni Jehovah debatam, jala di ulahon ho natigo di rohana, jala di pinggol ho aka patikna, jala di radoti ho sude aka humna, dang pamasokku tu ho nanggo sada sahit, aka nahu pamasa tu Mesir, ayaudo Jehovah pandonim. 2 Musa bidu sapulsia ayat 5 dohot ayat onom. Ope molo ditangion hamu suaraku, jala diraduti hamu pada nahubaheni, jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso, aigo diaudo liat portibion. Majadi harajaon malim-malim mahamu diau, jala bangso nabadia, ima akahata sidohonomu tuhalak Israel. Yesaya 40 ayat 10 satro di sapulsia. Aut na diraloti roham akapatiki, jala doson batang aek hasonanganmu, jala hati goranmu doson galubang ni laut, jala doson horsik di topi laut pinoparmu toropna, jala akatubum songon rihit di topi ni batang aek,
dang tagamon rimur manang mago guarna marado ponau. Yesaya 54 ayat 7 1 ayat 8. Sata karisap leleng na hutadi koko alai papupungoku doho muse marhite-hite aka asini roha gudangi. Tagan di parpier ni muruku huta bunihon bohiku satokin marado poko alai marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho ninna Jehovah si paluaho. Yeremia 20 sia ayat 23 1-24. Allah naong binahin nasida haoton di Israel, jala marmayanan nasida dohot jolma ni dongan nasida, jala di hatahon hatas pauto-oto marhite-hite guarhu, naso hutonahon tu nasida, alai au dosi botosa jala sitindak ngisa, ninna Jahuba, jala tu si semaya isi Nehemi, ikon dohononmu songonon. Andung tolu ayat 8 sahat rodi 10. Tung sura mangangguhi au manang jauh-jauh dang tagamon tolhas tang yaki. Nunga di pol-pol ibana akadalaku marhite-hite batu na dinakdak. Jala di palegot-legot akadalaku. Nunga gabe gopul na mangarop ibana diau gabe singa tahe di pangaropan. Jona tolu ayat 8 sahat rodi ayat 10. Ikon marulos hori jolma nang pinahan jala gogohon na be jojo tu debata jala ganuk jolma ikon mulak sian dalanna naroai dohot sian atau doson ni nani ulani tangan nasida ise humbotosa anggia tumar pangulai jala sosolan ni debata rohana jala mula ibana sian parpiar ni rimasna asa unang mago hita jadi dong di ida debata pembayanan nasida namulaki nasida sian dalan nasida akan narawai gabe di sosol debata marohana taringot tu hamagoan nani lubaonna bahenonna hiantu nasida gabe dang saud di bahen. Olong ditinggalkan oleh teman-temannya dan dia pun diusir dari apartemennya karena sudah tidak sanggup lagi membayar uang sewa dan tagihan-tagihan lainnya juga tidak sanggup dia bayar dan hidupnya Holong begitu sangat susah. Amang ơi, amang.
Lo janain na mangulon. Sudah senang-senang, sekarang ditinggalkan lagi sama kadongan. Aduh Tuhan, bagaimana lah ini ya. Makan aja tidak bisa, perut lagi lapar. Ada seorang ibu itu. Permisi Bu. Ya, apa Pak? Saya lihat halaman rumah ibu, rumputnya masih panjang-panjang. Bisa nggak saya bantu Bu untuk mencangkul nanti? Oh, boleh aja. Boleh Bu Tapi ya? bener nggak nih kerjanya nanti? Pasti Bu, ini kan aku Bener kuat ya? juga Bu, cuman ya ini sekuat ini aja. Oke, nggak apa-apa. Oh ya terima, tapi mohon maaf Bu, boleh nggak Bu kalau hari ini saya minta sepiring saja nasi? Apa? Minta Iya, Bu. nasi? Kerja aja belum kok udah minta nasi? Gimana sih? Wah. Sana, pergi sana. Kejam kali Ibu itu ya, lapar ini. Nanti udah aku bawa sangkut. Tersun ursana terpujung tahe di adarana Tuharsan malun jalasai masih holdoi tu aek nangguluani tu dos tu si mau Tuhan makalungu ton holong mi ai nungalo jasi tutu au alapar dosauki tu kisi tutu dorohaku nuain marningot pangala hoki jojodonian hutangi hon hatam siana kana posomi alai daku woloi bodanati nona onmi akana roa dotahe nahula hona rodoa Tuhan marsinggang di adopani manopo di dosa mangido asini roha jakon mau Tuhan orom mari mas ni roha palua mau paloas mau rapono togu mau Tuhan ajari au di ngoluki asau nang sai tergugut au di dalaki urasia Tuhan siana sapar dosa oki asa malua au sian ahulumoni di bata boan maaf tudani hapsiroham diawanak naliluan. Ampuni aku Tuhan, aku telah banyak berdosa, telah mengecewakan
orang tuaku. Hidupku sekarang seperti ini Tuhan. Tidak ada lagi yang bisa menolongku. Aku telah mengecewakan bapak mamaku Tuhan. Di rumah bapakku banyak makanan, banyak juga minuman. Coba aku pulang saja Tuhan, daripada aku hidup sengsara di sini. Asa maluawan sian haholomoni taguma ale Tuhan ajar yang dingoluki asa unang sai tergogot audida Iko saud do sakap ni debata. Jala iko patulusonna do baga-bagana marhite hatu tubuh ni anakna Yesus Kristus Tuhatta. Nuaing pe tabegema barita taringo tu hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Yohanes sada ayat 14 sahatu 16. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gok asini roha dohot hasitongan. Di hati dakon si Yohanes do ibana. Ainin nama. Odo ibana na hudoki. Naros yan pudiku. Jumolo do ibana adong asau. Ay parjolohiad do ibana. Ay sian hamoron na do saluhut hitam majalo. Ima asini roha naso marna motok. Matius sada ayat 10 tahatu 20 ada. Ianggo hatu tubuni Yesus Kristus songonodo. Uju oroan ni si Josepi dope inana si Mariai. Gabe-gabean do ibana siato di perbadia. Andora so masih padonohon dope inasida. Ala parohana bonar si Joseph, nama ngoro si Maria, dang adong rohana paruakon nasida. Gabe ditahi rohana nama, naing serakonon na songoni. Alai dina songoni do petahi ni rohana. Di ida ma dininipina, suru-suruan ni Tuhani, namandok tu ibana. O Joseph, anak ni Daud. Unang alang rohang mangalang si Maria. Gabe dongan musari pe muse. Ay nasianton di parbadia do nanaing tubuh di ibana. Tumubuhon anak ma ibana, Yesus do goarna. Bahenonmu ay paluaon na do bangsona, sian akka dosa nas idabe. Lukas pada ayat 26 ayat 20. Salpu onom bulan disuruh debatama pargi surgo Gabriel tu Nasaret. Ima sada huta di luat Galilea. Manopot sada anak boru, oroan ni sada bawa na margoar Joseph, nasian poparan ni si Daud, si Maria dogoarna. Laho memasuhi jabunai, nin nama. Tabi diho, nani asian, didongani Tuhani maho. Alai,
tarsonggot do nasida ubg hatai ninna rohana do parsatabia dia doi ulaning. Lukas pindu sada ayat 30 sahatu 35. Jala didok suru-suruani ma tunasida. Unang ho mabiar ale Maria. Ai dapotan asini roha doho di debata. Gabe-gabean maho, tubuan anak maho. Yesus ma bahenon mu goarna. Balgama ibana muse, goarando ibana anak ni nati mumboli. Lehonon ni Tuhan debata tu do tu ibana habangsa ni si Daud amanai. Rajaan na do peparan ni si Jakob saleleng-leleng na. Jala dang na marujungan harajaon nai. Didok si Maria ma mandok suru-suruani. Songon dia ma pangalahon ni ay soadong hutan da bawa. Jadi dialusi suru-suruani mana sida. Songgopan ni ton diperbadia maho. Jala linggoman ni hagogon ni natinumbuli doho. Alani i nabadia dodonon na tubui anak ni debata. Lukas sada ayat 46 sahatu 50. Gabe didoksi Maria ma dipatimbul rohaku do Tuhani Maria ido tondiku minda debata si palua au ai ditatap do hai tenon ni haposona on parhatuanon ma au olat nion marsundut-sundut ai habal gaon do dibain pargogo itu au nabadia do guarnai ai marsundut-sundut do asini rohana mida akka nama kabiari ibana. Lukas 2 ayat sada onom sahat pitu. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus ikon suratan nasa jolma di gom-gomanna. Jadi dina di sini nasida gokma ari hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna, diborhos ma, dipiakon ma tu bagasan panggagatan. Ala suadong inganan na asing di parmianan nasida. Lukas 2 ayat sia sahat rodi 10 tolu. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinon dang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situ tuma. Alai didok suru-suruani matu nasida undang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang do huboan tuhamuna parsaulian di sandok bangsoi. Ai naung tu budo di hamu sabor nginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On ma partinadaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi Norhas peak di panggagatan. Jalatopu ma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan parbanua gijang dipuji nasida do debata mandok. Lukas bindu 2 ayat 14 sahatu 16 hasangapon ma di debata di gijang dame ma di tanoon di akka jolma halomoani jala dinalawi akka suru-suruani sian nasida do pak gijang masih padohan ma akka parmahani beta mahita tu Betlehem taida ma namasaon na pinabotohon ni Tuhani tu hita. Jadi hatop mana sida lau tu si gabe jupaksa si Maria dohot si Joseph dohot poso-posoi na peak di panggagatani. Lukas 2 ayat 17 sahat 20. Asa dung di ida dibaritahon nasida ma bua-bua naung dihatahon tu nasida taringot tudak danake. Jadi sudena umbegesa
logang bedo siala na hinatahon niya aka parmahani tunasida. Ia si Maria di peop do hatay sudena jala di pahusor-husor di bagasan rohana. Mula doa ka parmahani di pasangap jala di papuji-puji do debata ala ni sasude na dibege jala na ni ida nasida. Songoni naung di hatahon itu nasida. Galatia 2 ayat 16 dohot ayat 20. Alayu ondo hubotohami sian hapurseaun di Yesus Kristus sambingdo dapotan hapitoran jolma dada sian ulaun patik dibaheni nang hami gabe porsea di Kristus Yesusi asa dipitori hami sian hapurseaun di Kristusi dada sian ulaun patik aidang dapotan hapitoran nasa namar daging anggosian ulaun patik dada aube na mangolui nuaing Kristus do mangolu di bagasan au ia mangolu peau nuaing di bagasan daging mangolu marhite-hite haporseaon di anak ni debata na makaholongi au jala na mangalehon dirina humokop au. Sonari masuk mahita tutikina pagalak lilin anon tiki marede romahita tujulo parjulo amang padita resort Baner Siburian paduahon ketua panitia Natal situa mengatas Panjaitan mewakili dewan sintua Berlin Manurung mewakili ruas ama Sintua Charles Tapu Bolon, mewakili ruas Ina Nyonya Sintua Jackson Pangaribuan Boru Simanjuntak, mewakili ruas NHKBP Gita Boru Pangaribuan, mewakili anak sekolah minggu Saron Boru Nainggolan. Tsunami
Jong mahita saluna. Raptai di homa. Udul mahita saluna.
ini adalah penutup dari drama Anak Nalilu bagian yang keempat, di mana Holong akhirnya kembali ke rumah bapaknya dan bertemu dengan keluarganya. Semua baik. Semua baik, semua baik. Segala yang telah kau perbuat di dalam hidupku, semua baik, sungguh teramat baik. Kau jadikan hidupku berarti. Oh Tuhan, nga bulan Desemberon, nga 5 tahun, dang ro anakon si Holongon. Songon dia mau Tuhan, anon roau tu gereja, di suku dong aku parhalado, di suku nina parani Kamis. Umani Holong, di dia anakmu si Holong. Tuhan, songon dia mau Tuhan, daku boto mangulusi sude. Pusing au Tuhan. Oma, Opa, Oma, Holong pulang. Hah, isi don. Holong doho. Opa, Mulai hati ma Tuhan, ngarotokan. Mulai hati ma Tuhan. Mulai hati Tuhan. Holong. Holo, Pak. Kamu lah HP. Holo, Pak. Mulia sama Tuhan. Holo. Pak, bagaimana kalau kita buat pesta besar-besaran? Kita kan orang kaya. Kita buat tenda ya Pak, sebagian ucap syukur, ngaruh holong hanak tahun, ate Pak. Oh, lo enak. Ada apa ini? Kok dipasang tenda? Banyak makanan di sini tersedia. Itu permusik juga ada. Ada apa ini Bapak? Hasian. Gak kau taunya Hasian, ngaruh adikmu. Kita buat tenda untuk ucapan syukur kepada Tuhan Hasian. On masih holongon ngaruh. Holong? Pulang? Iya. Datang dia? Ngaruh. Sudah bertahun-tahun dia pergi. Sudah habis dia uangmu? Iya. Jadi kau pulang? Iya. Karena udah habis uangmu? Holo. Alamak, kenapa si Holong pulang? Dibuat tenda, dibikin makanan, dibikin semua pesta. Aku bertahun-tahun temani mama, bapak. Gak pernah dibikin pesta seperti ini. Aku gak terima. Nang songoni, oh Hasian, anggimu don. Bang Hasian, memang aku sudah habis. Aku menyesal. Terimalah aku Bang Hasian. Terimalah aku. Jalo ma. Jalo. Dang songon. Adikku, Allah. Puji Tuhan. Aku maafkan kau, Dek. Jangan kau ulangi lagi ya. Bertobat kau, Dek ya. Jangan kau ulangi lagi ya. Mulai ate ma Tuhan, mulai ate. Mau sonari, lau mahita tu gereja, ta udang ma saudara ta mengucap syukur. Neng Natalan hita, neng Natalan. Roma hita, eta. Oke. Waduh, udah pulang adikku ah. Ya, makasih. Demikianlah Mang dan Inang Natal Parhalado Anak Nalilu Melate Godang Horas Madihita.
hatu tubuh ni Yesus patupa. Hatu tubuh ni Yesus patupa hanguluata. Na mangula do ibana di portibion mangaramoti. Huhut madongani hita di akka siulauta. Atong tahalason ma hatu tubuna marhite. Na totong madok mauliate tu ibana. Siala saluhut na pinatupana di nguluta. Pesalmen 66 ayat 8 Puji ma debatanami hamu ala aleaka bangso jala patu behon hamu ma suara puji-pujiana. Salmen 66 ayat 10 pitu. Tuibana do jauh-jauh pamangaku jala puji-pujian mape tu dilaku. Mazmur 100 ayat 1 ayat 2. Ende sian si Daud. Puji ma Jahoba alitondikku. Jalan asa rohakku di bagasan mamuji guarna nabadiai. Puji ma Jahoba alitondikku. Jala unang tung halupahon denggani basana sudena. Pesalmen 103 ayat 3 sampai 4. Ibana do manesa dosam sudena. Ibana pamalum aka sahidmu sudena. Ibana paluahon ngolum sian hamaguan. Ibana patupolhon tuho dengan basa dohot asin diroha. Pesalmen bindu 100 memuka ayat sian ayat 5 saat rodi ayat 7. Ibana pamahap roham marhite-hite dengan bahasa asa mulak posoho songon pidong raja wali. Jahoba du patupahon akka pambahenan hati goran jala dipatikos uhum tusude akka nani rupa. Ibana du pabotohon akka dalan natusi Musa tu akka anak ni Israel akka pambahanai. Pesalmen 104 ayat 1 dohot 2. Puji ma Jahoba ale tondiku. Na bolon situtu doho ale Jahoba de bataku. Marpakean hasangapon dohot hamuliaon doho. Hatiuron dialiton ibana hira ulos. Ibana pangrebakon aka langit songon ribe-ribe. Pesalmen 105 ayat 1 2. Puji hamu ma Jahoba, beritahon hamu ma guarnai, pabotohon hamu di tonga-tonga ni aka bangso, aka pabahenanai, edehon hamu ma ibana, palu hamu ma parhinaloan upuji ibana, marnonangi mahamu taringot tu halongangan, aka nabinahen nai sudena. Pesalmen 150 ayat 1 2. Haleluya. Puji hamuma debata di bagasan habadionai. Puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagogo onai. Puji hamuma ibana ala hagogo ona. Akana sumurungi. Puji hamuma ibana hombar tuhina godang ni hatimbulonna. Pasalmen 150 ayat 1 ayat 4. Puji hamu ma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu ma ibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu ma ibana mardongan tali sajak dohot panotoran namar liat. Puji hamu ma ibana mardongan asapi dohot tulila.
Pesalmen 150 ayat 5 rodi onom. Puji hamu maibana mardongan ogung panggora, puji hamu maibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi, marhite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Diamunak kadamang dohot dainang, parhaladun ni huriata, rabdot keluarga nang akka amanami na nami pangulan ng pensiun sungoni dohot evangelis rabdot sudi keluarga atas nama guarni sudi perhadaruni huriata di bagasan lasni roha upasahatami matabe natal tuhita saduhutna, selamat Natal madihita saduhutna. Barita nauli mangguhi las nerohatta di pesta Natal perhalado rabdot keluarga, imana tersurat di Lukas bidu 2 ayat 15. Jala dinalawi akka suru-suruani sian nasida dopak gijang masih padohama akka parmahani beta mahita tu Betlehem taida mana masaon napi nabotohon ni Tuhani tuhita
Jalalos Omma tema Natal di sudi gereja di naungan ni PGI dohot KWI di Indonesia merhite saponggol sian ayati nama do beta mahita tu Bethlehem. Marilah sekarang kita pergi ke Bethlehem. Adong ma tulu tugoni barita nauli mamornohi rohado ate-ateta di pesta Natal keluarga Perhalado. Na perzulu rodo debata manopot hita. Moloro debata manopot hita tadana argado hita di bana. Dang ditudali, dang ditadikon, alai ditopok do, songon panopok ni debata tuaka parmahani. Ditopok do parmahani diulona siga pari songon parmahan. Dang tu istana borhat suru-suruani. Dang tu bagas zoro. Dang tu Jerusalem kota naribur. Alai tu harangan ni parmahan do. Inganan niya ka parmahan marmahani biru-biruna. Jauh-jauh do hita ditopok debatado zolmai di nguluna si ganupari di ulaonna siapari di ulaonna ari-ari dang holat tu bagas zoro ro tuhani manopot akkanani haholonganna alai ditopok do tu sude ganup akkaulaun gulmit ni pernguluon ni sudi akka nani haolongan ni rohani tuhatai. So perhalado keluarga hita to tu hita pe ditopok do songon ulauta marhaladui di tonga-tonga ni huriata. Ditopok do hita dang ditadikon dang ditudalhon jauh-jauh tu hita don argado hita dietong debata didongani hita do mengulahon nakkaulota songon parhalado asa gabe songon subtema ni Natal tabornginon keluarga ni parhaladui satia dia kaulau pakkobasionna meningkatkan persaudaraanna jala mardame-dame hita mangulahon akkaulota songo perhalado. Unang madong nang gusade pisan hita na martokar-tokar mangulahon akkaulota songo perhalado di tonga-tonga ni huria. Napaduaho songo dia mahita berhat tu Bethlehem hobar tu temaon. Perzulu paduahon merhite nalam doras hita mangalakka makka borsiai Tuhani. Buasai kod doras ta mangalakka ala permahainak medok beta mahita tu Bethlehem. Jaidang sona sida dinganan nai. Dang zong-zong botina sida dinganan nai. Alai morok do. Move oddo na sida sian inganan hazong-zongan nai borhat tu Bethlehem. Dalam upamana di hata Inggris dang hola borhat biasa-biasa alai hatop hari off secepat-cepatnya dang bergira suatu dia dang madok gira tu dia bulat do alai hatop nasida mangalakka
dang marhenes-senes, dang lalap di perlalapan, alai doras mangalaka, borhat tu Betlehem, manopot si paluay. Tutusong perhalado hita, rap do keluarga, dinaborhat tita tu Betlehem songon tema pigi dohot kawion, hita pe doras mamangalaka. Asa unang adong nanggosa da penian parhalado naso mangulahon nakkaulon na manang menadikon akkaulon na alay lam dorasma lam humato ma mangalaka ikom merasa bersalah hitanian molo so taulahon ulaw tay di bagasan lakkana humatop marujahat tuhatani debata. Patuluho jala parpuri songo dia mahita borhat tu Betlehem. Ima manadikon satokin ulauna laho makalaputi barita nauli pazupang dohot poso-posoi. Songo permahani ulauna songo permahan ditadikon do satokin ulaunai. Ala adong narumikot si pareahanna sian ulaun marmahani i. Molo ulaun na marmahani mangalului manang matsari ngulu, alay nuay ikomoro tibana mangalului ngulu na manoktong. Rikot do na matsari ngulu siap hari, alay do rumikot mamariahi ngulu na maduma marujahan tuhatani debata. Alay hamunak kadamang dung tolhas na sida tu barani pinahani tu panggagatani mula gomusay na sida tu ulaon na siapari marmahani. Alay daksarupa be ulaw marmahan tikiso pazupang do pinasida do poso-posoi nungamu babe ulaw na sida marmahan dung pazupang dohot poso-posoi ulaw marmahani i dadaholan ulaw matsari ngulu narikot tubutuha be alay nunga di ulahon na sida marmahani gabi panidangion tuna humaliyang panidangion dinang pazupa do poso-posoi panidangion di hatuaon doh di haluaon naung jinalo nasida. Gabi marsaksi manasida marhite-hite ulaun na siap hari di naung takas nasida pazupang jala makaol poso-posoi. Natuluom ma zozo tu hita si hanguluhonotta si ranggutonotta marhite-hite natal di parhalado di bagasat tikyon parzolo marlas ni roha hita ala di topo debatado hita di saldok panggulmiton di ngolutta paduaon ala nang di topo debata hita lam doras mahita mangalakka mangulahon ulauta makapersiai tuhatai na patuluhon tadi konota satokin aka ulaw tabi unang lalap alannya kaulaon alay tadi konota satokin dungi pazupa hita dohot tuhata marhite-hite hatana mangalak bohal alay komulak kita musay tulaw siap hari mangulahon nak kaulaw ni pinaborha ni haluaw nang tazalo sian tuhatai di bahania kaulaw na taula marhite-hite na talon dadaholan ulaon mangaluli ngulu-ngulu na rekot tubutuha be alay ulaw tay ulahonot ta sa denggan-denggan na songo bagian ni kesaksiata dalatta marpanidangi ala nang tazalo haluaon dohot hatuaon sian tuhatai. Selamat Natal madihita salutna.
na martang yang maita. Puji-pujian mauliate marohanami di hoali Tuhan. Di jauh hami marhite-hite hatam na pinaubuk tu tema ni Natal PGI KWI di sudi huria gereja di Sadok Indonesiaon. Asara borhat kami tu Bethlehem. Dina borhat kami tu Bethlehem na baru ruta roti disungguli hodo kami Tuhan. Nang rodo ho manopot kami uban nagabi buhay kami borhat mangalakka tu Jerusalem. Di bahini topo mahami ganuk marsada-sada akka perhalado di tonga-tonga ni huriamon rap doho keluarga. Topo masudi akka pangulan naung pensiun. Dohot akka perhalado naso pertohonan di huriamon. Topo mahami Tuhan disudi gulmit di pernguluan nami. Disudi akka sihirimon ni rohanami. Disudi las ni rohan nang akka arsa ni rohanami. Topo mahami disudi akka na adong si pikiran ni rohanami. Ala argado hami di zulum. Dang ditudaliho ngulunami. Alai di topo todo. Ala holong ni roham makkaul hami. Disudi ulau pakubasiod di tonga-tonga ni huriamon. Borhak mahami tu Bethlehem. Bethlehem na baru. Khusus songon perhalado ma. Na marhaladoi di huriami. Bethlehem na baru. Si topoton nami. Ala naun di topoto hami Tuhan. Songo permahani. Dang laos so nasida. Dang laos jugu nasida. Dang gabe modom nasida. Alai borhak do nasida. Hami akan nong tinopo ni Tuhani. Naing lam tudoras na hami mangalakka. Di nang ditopoto hami di pesta Natal nami boronginon. Lam tudoras na hami saluh na kaparhalado partohonan. Parhalado non partohonan. Mangulahon ulaon naung sahat tuhami. Jalan nau kuzako kami. Di tonga-tonga di bagas joro nabadiaon. Asima rohamali Tuhan. Borhak mahami tu Bethlehem na baru. Tadi konon nami satokin akaulaun ari-ari. Songo permahani. Nangpe diula ulaun ari-ari songo permahan. Alai dilehod do tikina. Dipabahir tikina. Ditadikko satokin ulaun marmahani i. Lau mamariahina rumikot. Ima makaol poso-poso naung tubu di barani pinahani. Dang gabi suda nasida dibayan ulau marmahani i laho manopot poso-posoi di langgatan di inganan hatu tubu ni poso-posoi. Alai dukon pazupang dohot poso-posoi. Borhak do musenasida. Menguduti akaulaon na songo permahan sadeng gadeng-ganda. Alai dada hola permahan biasa binasida disi. Nungga gabe permahan nahuhut marberita. Nungga gabe marpanidangi. Taringot Tuhan duaon naung tolhas tuhami marsada-sada. Imalas nerohanami di Tuhan. Di bahan itung takas maho tubuh. Di bagasan rohanami ganup. Di bagasan ate-ate nami. Di punguan ni perhalado. Rap doho keluarga.
nang akka amanami na namin ng patsiun rap sudi hami mangalugahon huriyai hobbartu lomo ni roham. Mauliate di ho Tuhan, tangihon zalauluy mapangiduan nami. Ala asi dohot holong ni roham di bagasan Jesus Kristus naung tubuhi di bagasan rohan nami. Amin. Tapuji tuhata huhut mata pasahat peliata halalas ni roha gudang. Bisa itang ginaholobi sumot kang inagulamo nadirohatay asang mamanigilata las dami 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 jurno lomo ni rohani Tuhan Yesus hadomuan dari surga mata napasay na sugirosa idolo pagkata rimah hitajok asang mamanirata nas dami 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 jorno tatangnya koma piliata ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot na sauli basa na mauliutus upasaat tami masyan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabi uap na hutsus di zulum pasu-pasu may jala ramoti asaw parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaum di tonga-tongan huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toldim asalam hutadahami gudang ni silehol-lehom mito hami asalam girgir hami mardok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rap mahita mangido di tangiang ali amanam.
ale ama nami na di benua gija sai pinarbedia maguar sai Roma harajaumu sai saut malomo ni roham di benua tongaon songon na di benua gijang leo matuham sidario kangulua siapa hari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami to goto pangujunan baluang hami siap pangago ay hono na punah harajau dohot hagugun rodi hasangapon saleleng nileleng na. di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho isodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaor homa damena tu todim. Selamat Natal madihita saluna. Kita nyanyikan selamat hari Natal. Panitia, kita nyanyikan Amang dan Inang selamat hari Natal. Selamat hari Natal dan tahun baru. Ayo. Selamat hari Natal, selamat hari Natal, selamat hari Natal dan tahun baru. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Salam bagimu, salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. Selamat hari Natal. selamat hari Natal. Panitia, selamat boleh Natal. makan malamnya dibagi. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Salam bagimu sekalian. Selamat hari Natal dan tahun baru. Dan tahun Amang Inang panitia menyediakan makan malam, tolong kita tetap di tempat. Amang dan Inang panitia menyediakan makan malam buat kita semua. Kita biar tetap duduk dengan tenang. Ayo Amang Inang, kita bersalam-salaman. Selamat Natal. Selamat Natal Amang, selamat Natal. Selamat Natal. Panitia boleh bergerak untuk makanannya. Sudah jam 9. Amang dan Inang, tolong jangan pulang, duduk di tempat saja. Amang dan Inang boleh duduk ya. Satabi Amang Dotinam.
Amang, biar kita makan bersama. Kami minta Amang Pendeta Tulus untuk mimpin doa makan. Konsumsi siap-siap, mau kita doa makan ini. Amang Inang, kita akan sambil makan nanti boleh salam-salaman kembali. Tapi sebelum itu kita berdoa sejenak. Boleh duduk kembali Amang Inang, nanti kita lanjutkan kembali. Atong Martang Yang Mahita,